Let's go. We're ready. Eat small. Hey. Babe, expose yourself. My country people, how una dey? Una welcome again to my channel. Na here una dey hear all the ogbonge tori wey dey happen among all our celebrities. Abeg, if you dey come my channel for the first time, una welcome. Make una hit that subscribe button before una go. My people, I don bring tori come o. Una know say Mercy Chinwo go Togo, go minister for Togo few days ago, and you know say she's heavily pregnant. Una believe say Mercy Chinwo don born? She don born o, she born for Togo. And report dey come to us now, information come to us say Mercy Chinwo born for Togo early this morning. She don give birth to a bouncy baby boy. Ah, congratulations to Mercy Chinwo. As we are talking now, as we dey speak now, Pastor Bless don dey arrange the property make himself go meet him wife for Togo, because na only Mercy Chinwo na go Togo for that ministration. He no follow her go. But when the report come come now say him wife don born, he don dey prepare himself make dey move Mercy Chinwo from Togo to United States of America, because na that place na dey want for take do Mercy Chinwo omugwo. Mercy Chinwo, when this picture leak say she's heavily pregnant, she no deny am o. She no deny am. A lot of her fans don already dey happy. Even the picture of her baby na be this one. The picture come out this morning for internet. Many people don dey post am already sef. Her friends don dey congratulate her already. A lot of people don dey post am for Instagram. I dey see some for Facebook. Some dey even dey post am for YouTube. My people, we so happy for Mercy Chinwo. We dey pray to God Almighty to protect Mercy Chinwo and the new bouncy baby boy. Hey, our pikin don land o. This one sweet me for body because Mercy Chinwo is one of the most loved celebrity wey dey Nigeria. Abeg, make una subscribe to my channel if una don watch this video finish. Hey o, congratulations. Hey. Babe, expose yourself. My babe. No. Babe, it's you. Ah. Babe, it's you. What is the last minute? Wait, who eats more? It's you. No, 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 no. Between me and you. Wait, there's something wrong. Between me and you. The Bible says the kingdom of God is not a food and drink. Babe, it's you. No, wait, wait, no, sweet. Babe, I just said Sweet, be serious. He eats more than me. Which one is me? Babe, you. What is No, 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 sweet. Sweet, no. You don't share your. Do you share your food? Do you share your food? Wait. Have you ever shared your food? You will eat my own. Babe. No, no. You now start crying like MM1. Abeg, abeg, babe, you see food. No. Ah, you're a pastor. So,